bike lapen bolero kachetong ajok adi malong amat bida sing hanse apran kedam. Dipu Police Station ke parlo Lamding Road 9 kilometers along pini pai ni pai Crescir Cap arni ata por pai Sir Cap apor malop borlang pher police atum kachepari deng a bolero registration number AS309028 lapen Baja City 100 registration number AS09A2267 kachetong der ajok bike ke parting bida sing hanse arta ningkan thongkep adimalong amat apran damchui pusi berta ripdunlong kachini dun ateng pulote police kachepari deng agari mate bolero abang dipuanat kachepang no bom lasonsi bida sing hanseke inut poka mystery mate hemai alanglita amithang abait pen sai kachiklem damchi aphan kedam bom apor hutsi bangso ahuni phonanglo lapupu angbong kachetong lapuan ahir kang tanglo bolero along kedo airbag setame kang etlo lapen kichilot bida sing hanse abang arpum towar pi along aphek hingjerjar anpin pusi adung kedo kethek dun longvek abang phunilitum pherangke athengno nang pachini dun kichilot abang arpum postmortem ki claim che phan police atum chepari deng ponsi DMCH an pontanglo apran kedam jui abang phu Lamding Road 5 kilometers rong sajir amikar Gandhi hanse lapen kareng senarpi asupo akleng pusi pang thekpon alangli chor lapen alangli somar bangkhini phan chipamu teka pinpur ponme airbag ke 80 to 90 athak speed damde pulote accident pusitame bangso airbag chingpur pe lasi bangso police atum kachepari deng abolero ko ansi speed make kemang hunangji alama velo birta ribom aporahut bangso abolero komat apulisi kaparting ma amen akur lapen kopi akesi kapabon ma lapen kichilot ahem asoraphan compensation kpg aputhak raikom saikha tumpen klardak alamthi longpon pelang news text report Karbi Anglong news channel accident aputhak alama bangke hokpeta bang nili kachini dun ba nilitum Lamding Road 11 mile 12 mile pen nilitum lapu dipu nathu wangbom mahut inke laso accident po alama bang nilitum thegonlong lo sitame laso accident bangke borlang pher PS agari duty agari amasi accident lo lapen ke bidahan se jitu alang lia bangke pu dipu pen Lamding Road nathu dambom amasi 9 kilo 10 kilo middle along turning dochet adim along si accident lo ta accident long po bajoinde bangke mane turning along lapu pu akangram danat ahabir kangram men ajoine kisuman la an kachi theklong men kachi tong prom ajoine masi accident lo ahok pe alama bangke lapen ke ako isialam bangke jitu hala accident spot along bang asap so rig angbong chitim rig buido mane laso kewak ali kewak ajoine pen bike bang ta ladak men siladak ali kewak along men patong damamat hala po gari pen hala so bolero police atum asami kewan borlang pher pen inut asami amuni rafan ladak kor along kewan bom una hotsi laso ghotona bangke phonang kol sita laso bostu ke phonang ko ajoine bangke manghume me mane agaria bang men laso kache tong pen amasi bolero bang ta penang ana bangke inge thanga system che dokolo lapen bike bang sitame lapuson si inge rublo amasi amuni rafana bangke pachon fitsi hala kopi tong kero lone ingchin kero joine pen apok along tokpon plutamat tokpon plinamat engke aphekana chon roilo agar amuni ra bangke site along si patidam doblo amasi nilita sport along langam lo kado weta langlong le pulo odlong le langlong le pulo sitan de police omhan pulo kopia thelo ke odlong le daji ke or alam bangke halloween lo sitami kelang bangke langnang ji accident bolo te konar amunit ma kopia munit ma lasira dang local munit ma mante bahera munit ma Karbi ma mante belega jatia munit ma lahai kado we ka chelang dunjia phalsini li direct police omen jingkia masini li sport along langnang lo amahang lang lo amasi amuni ra bangke athang asin ko bende alang mithang address mithang Karbi address puta ave ajata weda namasi amunir phan pang thek no daglo laso penamasi nili police tomena penangan chingki pensi ako penangan agari to man khang bom pen lang tha pulo palang long lo maduta chipu dekhe
amasi nilita lahai a ok ke klo a chet a bet a via pik pen la so ke dong don ta pen amasi nilita penangan aji ke ding do pen amat nilita dipu cewang tujui lo amasi tribal sita karbi lo ne nelon ter kopene boro kosari ba dimasa kupia khailo ne pangthek thek lo sita nili dipunang le rok ekeng gaddo kobe chicham era pia bangke ina rajir po van bike accident bike pen kopene police gari duty gari accident amasi inora moner banghala tak dead body do koglo lasi a garia nomor a bike nomor kaddo kobe paklang lo chini ma party lo amasi chini ne laso mone thot si rajesh teron balang li methang masi ako a pidili phan phone nang che call thosi o laso mone da phan langdam chenang ni tumarong asor pulong te ke tumarong asor pulong ke da dipu civil hospital kene medical college wan etlo dead body langdam chenang podang kelang hot don ana bangke nili tumpang theklong lo apuriar temanda nili ta tiso sang ho hemari tiso engke la non kithi lo ta bangta ghotona ke phowe ka bangta hanse bida hanse pula mena bangke alangli rong bangke ladak lamdeng road 5 kilo msc joni timung amethang arong adung het si ke dolo lasi rong sajir pusi pulu laso rong menke lamding road 5 kilo arta alang lia bangke ningkan phokep sosechet andiamat se dolo laso ke chok che polama bangke dili ke just na teng polote abostu bangke police ta methang gari asai chi chewang lo bike ta methang asai chi che dam lo te bon se ta turning along laso alik bui ke do join ne pensi laso men kang jarama si la bolero phana bangke ke tong long ason sin dile bangke kachini dam haladak laso ghotona bangke 10 exact ke 10 alom alam baji kep alam alam si accident long lo tambi dilita haladak ghuria wedelo nili mobile ta switch off check to pen mama se photography ne ta enlong le delo nili kachini do na tenke la an henlo la se haladak ke accident ve kadima bangke lage lamding road ke kadok weda chini lo rvra ta lanon to war mas ingram thib lo to war kang ram mena joinde kache theklong le nana gari kache theklong le la chot kali penangan accident aso asa accident da dopik lo la bangke non het atu mi jong chame la son accident da la so to war thor mas accident lo la si kai da accident la si la to war ta clear je penta isi lo isia bangke la rvra ke pan pe joine pen la so clear ya joine pen si la ta isi accident mane isi turning along men si kache tonglong la pen la rik bui la solik bui ke do kahar nok pen jok men bike abang si tongdam la sorik bui long aprang chaka tongdam masi men la so kang jar long masi la so garia bangke chitong mam lo chitong der lo ke bangke speed lo angke hala bolero bangta abiluna da kang set lo hala ta kopai ke me bolero tuma bangke la police duty tumangke thang thelang seta bike abang ta inje thang lo bolero ra penangan aprang na thobangke penangan inje thang lo sitame komatong ki chok chelo ne kupidong ki chok chen del ana bangke nilita real la bangke ka accident break I spot along men ke ka accident lo jo po bangke nilita thegun ne der posi la sa picture tamasi le dut drop anchol inut bang hini atum ale ka chepilongji pupena jok hawar aral atum kisung ka chetong nang Pir themonit kedo atum kidu ke plang atum ta kacheleng atowar ke akenang sot binong kacheleng atowar le henodak pulote ajat asonta kisunglo lason si non malom penang anadi malong sangti ki phur thurpak si ale kachepilong japhan claim prolo lapen bangso angbong pen sarkar pen aron kapitik pon ateng pulote longka mate ghat adolong along pen 150 meters adangke phurlong le pusi aron pen pitik ponlo Seta e long ni mate Hamren Central Forest Range ke parlo wothalangso longri khat alongke pini arni anta ingtonte Jasimet abangke adimalong isi kaphere mimi abangke school kacharli a osumar atum bangso adimalong si joparnita langkacheka Lasi bangso aputa ingnamrai kommate Forest Department atuma phan pachinilo Seta bangso aputa khangnat ke khang angthek avilang Lasi bangso sangti ki phur aputak Forest Department ahin pen kopi akeng kamsi deng ponjima pusi hawar aradatum karju pedopon Wothatlang sopen news report Karbi Anglong News Channel
drugs ke chopena jok hormu hortar kachong huver amune daphan rada tumpen kinepo non malom ove kimietum akele drugs kirim ke chotum aphai ke bat pik pena jok kang hu kang hi amunit atum aphaita nang bat bomlo athema drugs ke choji phan tangka kocholong thekthi pena joksi banga hem hormu hortar tangka he hu kang hu che phansi kaikita amek bilorlar asonsi do koklo sonsi bokajan sub division angkang hanjang langso along pinini phai cresir cap adap apor sarihajan daily market along bike ka selam akulat bate gere chalong kibikok abike inut adhap defnat bike kang hupon chia phan kabor ipon bom apor hut rada tumpen kinebdun longche bang swajok bukajan police atuma phan bierta pisi aron ateng pen kapang sai chia phan police arideng khodai dunsi do anasai amu chepari deng pon kachingnang chek abangphu malu defnat asopo adhap defnat arta ningkan inkoira throk lapen arong amen sarihajan pura puka ali asor pusi pang thekpon news text report Karbi Anglong News Channel KSA asong pen Assam mala scheme aphutak pherang ke mai ke pha Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha troksi kopili constituency arlo khiruni agriculture IBLong KSA asong atumpen Assam mala scheme aphutak pherang ke mai ke phapo Pini pai paya chiklo ni phai kresir cap arni por phai kre isira atitim apor KSA asong atumpen pherang ke mai ke phapon alam the state government pen tipi Assam mala scheme alam the si ningjepon KSA Assam District Committee Vice President Sarthe Ronghang Bir Singh Kro Assistant Secretary Babu Tiso KSA Central Organization Secretary Amrita Bepi Member Palomi Inghipi Member Atumpen Ningjepong Ketengsi Alamthe Hamren Pen Tumpreng An Assam Mala Scheme Kacheleng Atowar Kaselam Ponchi Aphan Choklim Kalipin Pen Beneficiary Atum Amen Ajahak Dokok Lapen beneficiary atum ko anma kilong nangji compensation laso ateng longpon pe sonsi sumupong along konat penlone Krishna PG Sharma asar bura amen Tikaram Sharma atum rubber abakan amen longle alis along dokok lapen lake manghumeme alam pusi ningjepo lapen KSA asong atum revenue EM aphan tuning ripon ahok pet longle pata amen kedo atum aphansi compensation pipon nangji pusi ningjepon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tuning ripon prabjin pen bangso aphutak tarli pe menangji pusi KSA asong atumpen pherangke athengnu ningjepon Khironi pen kamsing dera Karbi Anglong News Channel Ang tungalam sila puan lo Yelitum Karbi Mochalo song pen West Karbi Anglong District Committee in Samdunri Echeng si alam ko lo people sing Samdunri ma ajak dun pen in Samdunri alam tibangke Keceng si nelitu 18/4/2003 labangso ciklo netum isi RTI pilo labangso RTI ki pibangke dongka assistant revenue officer fansi nelitum RTI lo pilo halabangso phisa me nelitum ta data netum hanang parni sahire alang netum second step pen thulo alang netum forwarding isi letter nang pilo netuma to the Joint Secretary Revenue, Karbi Anglong Autonomous Council upon forwarding seal letter to them. Sita non-benta nilitu man datasta ang parni sahida. Lasi nilitu bangta luchali asong kan nagta isya poison at jumemil. Je nalitu labangso asamalalong kacho panglim tipik mo. Masuk tu panglim tipik aja tong nili tumpang datas nanti akhirat na. Ati nili tumta labangso akar biya kai man labangso West Karbi Anglong along lege ni tumta kौन सी kai no ma कौन सी clause ma कौन सी effect ma chini don ke arise do nili tumta. Lapen tegang tulong lo api isi social media sa long pen datas long lo je genuine beneficiary list atung abang non puta alang tumbang satisfaction kali usi nili tum phanta berita nang palibong adhela bangso beneficiaries atung along me kwan ke effect lo ta piya nita chinsini ni
Kumane bang fu kumane beneficiary se bang. Poisa long dun tahai lu. Kita latung ta along le kan hok de ko an si kelong le isi ciri isi ador bal kun cicini de. Ko an si wetland ma, dryland ma, जैसे bagan ma. Langsung bang latung land and revenues atau minta thank declaration available latung pan. ऐसी असम वाला स्कीम ले लो बेनिफिशियरी रोड मैपिंग लो कुरी लो आधा का तुम लोन दूं लो हालांकि लोन तुम तो सेटिस्फेक्शन कली कोई भी सेटिस्फेक्शन कली मागे हमें थांग अलोंग ले के ना होक बेक अलोंग ले चिरी कौन मा कोठा कौन मा के ना होक मा चिनी ने बात नॉन पूटा पकड़ांग कली लाइसी नंबर 1 लो इधर यही बंगे लादा कपड़े कपड़े तो हाँ कोमेंटू ने पेन किलो अतुम समय kelong le tu non puta dolan launch tagali kelong hok genuine beneficiaries kelong le dersi ungenuine satunangsi long ro lai mang humi me lam lu athe niltong ki theklong pon ke haladat ilu pinpo kroku alangke haladat dongkari revenue office long si alang li complain lo mondol meong sk meong alang ni bang ke haladat ke kupi long si long lo sumupong long si along le do kusira be si kala ka bang me melam ha dak bang sumupong arat kan iltum cingki ara lam lo dage pin pokro poge ha kitia penta ave lasan bakak si dolang je ha dak aincha samano ha dak aincha samano benting hanse alang lista me ame thang amen pen chibia hisi apiso amen pen si ada dak angke amen khabun dong laso potong nili tumbam datana fani sahider ma lason dak taksi kapre kapre amon dong sk atum lada kachi jog dupik lasi netun kachuningri abangke Karbi Anglong Autonomous Council revenue yang pen kecengok man gitu ake ay tuliram yang hangpen nang liga dam tang same ri labang so survey kuri nang ji pula bangke up to the marks kali kesenil tumpu labangke appropriate isi survey tu tunang la ati labangke elton civil kami inquiry pinang ji ati kopi polo pinyan yan ta ada ka beneficiaries tum satisfaction kali langsung deteksi pini po labang so press meet long pen isi jaidak intun je Krishna PD Sarma asal buramen ke Tikram Sarma alang li kunat ainggul pentong sumupang along li dudun pok lo sumupang po thai ke nang li tuma chini po je hala jaga arat ke ini tum kar biaso depth gitu sita alang li Krishna PD Sarma po kunat ainggul pentong men ke je thabun long lo atai simang humeme apen isi hidung ko ison itum kar bilucha le song pen ke karjulo apen itum prabjil pen nang pinangji ate laan chot kali amen ko chot kali nilitum pinang tu patta number EP 45 lapen back number bangke 17 lapen class lena bangke ada bang bagan busge pu alang li gona bagan lo su pong long idu ke la nilitum manang khanik tha sumupong ben rang cho ben adak ben kamukaman wana bagan lo gitu wana bari lo gitu sita me latung lipat langge bagan ke long thong kiat su se